pastor. Anatembea usiku wote, sijui analala wapi. Halali kwa nyumba. Anakuja anataka atuue, anataka atupige, lakini saa zingine sikifika anatoka analia nje, anatoka anaenda kabisa. Na sina paka inalia. Paka anasikia nini inalia? Yeye ndiye analia. Yeye ndiye analia nje, anaenda kwa choo yetu. Huyo mtoto analia anaenda. Nikikuta ana miguu ana viatu, huwa sasa akiingia huwa amechota mchanga, mawe imejaa kwa mifuko, takataka yote. Kimefalisa nguo, anapoteza viatu, kila kitu. Madhabahu ya wazimu ipigwe mara moja. Out! In the mighty name of Jesus. Loose! In the mighty name of Jesus. Maroho yote ya wazimu yapigwe mara moja. Come out! Kinachokutembeza usiku, uchawi na uganga ipigwe. Mwanangu, unarudi tena kusoma, unarudi kusoma. Out! In the mighty name of Jesus. Pona kwa akili na fahamu zako zifungule mara moja. Out in Jesus mighty name. Out in the mighty name of Jesus. Madhabahu yote ya giza ya wazimu yapigwe. Loose now in the mighty name of Jesus. Loose now in the name of Jesus. Pona katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja madhabahu yote ya giza, roho ya kuwachanganya akili. Out in Jesus name. Out in Jesus name. Out in Jesus name. Pona, pokea uponyaji. Pona in the name of Jesus. Ninavunja roho ya wazimu ndani yako in the name of Jesus. Kila taku zote za giza zipigwe. Out in Jesus mighty name. Viungo vyako vyote vifanye kazi, hakuna uchawi na hakuna uganga. Out in Jesus mighty name. Attack zote za giza loose now in the mighty name of Jesus. Pona, uwe salama, naregesha akili na fahamu zako. Out, I set you free in Jesus mighty name. Naomba kila mmoja same kwa miguu yake.